Tere armsad vaatajad ja kuulajad, meie uus podcasti osa ja meil on täna külas jälle üks mees. Teine mees juba meie podcastis, Sten. Ja Steni kohta tutvustuse ütleb Kirsti jälle. Kirsti peab tutvustama hakkama Steni või? Kuule, aga tere Sten. Tere. Ja Kirsti teeb selle veel kavalamalt selles mõttes, et Kirsti ütleb tutvustuseks ainult sellise asja, et Sten on väga värskelt liitunud 50+ klubiga. Et Sten on minu meelest olnud 1,5 kuud alles või natukene praegu, kui me lindistame, oled olnud 1,5 kuud selles klubis. Nii et tere tulemast klubisse, Sten. Ja, väga äge klubi. No aga eks ole, aga äkki siis ütled enda kohta ka väikse tutvustuse, et kuidas sa ennast tutvustada tahaks meie vaatajatele? Ei kahju, ma just mõtlesin, et sina tutvustada oleks hea teada, mis tead tuleb, aga jaa, mis ma siis, ma ei tea, elus rõõmus mees, 50 klubis, täna olen töises mõttes veidi ajan oma väikest sükust konsultatsiooniäri, aga eluaeg olnud tippjuht erinevates suuremates organisatsioonides. Mul on üks naine, 2 last ja 1 koer. Koeraga oli ka see, et ta on 4-aastane praegu ja mina ei ole koera inimene, ma teadsin kuni seda enne seda 4 aastat. Ja terve elu teadsin, meil perre koera ei tuli ja ikkagi laste nad on päris head läbirääkijad. Isegi mitte nõudmisel, aga läbirääkijad ja sihikindlad ja ma ei kujuta ilma koerata elu ette, et väga, väga mõnus. Kuidas sa huumorisse suhtud? Suurepäraselt. Ma siis räägin selle nalja ära, mis me siin ennem tegime, jah. Meil nimelt on ju udupeened mikrid siin külles, eks ole, ja siis meie operaator tuli ütles, et vaadake tüdrukud, et teie juuksed siia mikri peale ei lähe ja mina siis teatasin täiesti põhivõõrale Stenile, keda ma olin täpselt 2 minutit näinud, et Sten, sinul ju seda muret ei ole. Ja siis ei mõtlema, et huvita, kuidas Sten reageerib. Aga Sten reageeris väga hästi, Sten ütles, et jaa, lokid ei sega mikrit. Nii et see on see, ühesõnaga elu jaatav inimene, ma saan aru. Ma võin seda ka kohe öelda, et võib-olla see mõnedel meestel veel on teemaks ja on osasid mehi elus, ma olen näinud, kes nagu vägisi üritavad seda sättida, et nagu nii kaua kui vähegi kannatab ja ma hästi mäletan seda, aasta oli 2005, töötasin seal Postimehe grupis ja kõndisin Tallinki hotellist mööda, kus on need läikivad need metallist üks postid. Ja mul oli ka ikka pikad juuksed ja siin otsasteks lokki veel ja puha ja need see lokid ei ole päris mööda teema. Ja siis, aga need oli põredaks jäänud, aga talvel käisid õues mütsiga ja tuhas tuuli puhunud tavaliselt ja siis ma kevadel, ma mäletan, päike pastis ja ma olen kõnninud nendest postidest mööda, vilksamisi nägid ühest postist, teisest postist, vaatasin need 3 karva, et siin tuules niimoodi lehvisid, mõtlesin, aitab, läksin juuksurisse. Ja pärast seda ei ole, nüüd on ammu ajad ise ja algus käisid ikka juuksuris, aga issand, kui mugav on. Et need, kellel see teema on, jumala pärast ärge hoidke kinni sellest 3 karvast. Kus sa sampooni raha kõik oled pannud, mis sa oled kokku hoidnud? Või investeerinud. Emotsioonidesse. Okei, kui me räägime sellest, et nüüd sa said 50+, nüüd tint on juba kuivanud tõendil, et sa oled siin klubis, eks ole, kui võtta seda, et sinu noorus, kui me nagu oleme alati rääkinud õppimisest, on ju, et see 50+ õppimine on täitsa okei. Ja kui me nüüd räägime sinu näiteks sellest nooremast ajast, siis sa oled ju õppinud ka mingeid asju, mingeid ameteid, on ju. Et mis need on, mis asju sina oskad näiteks teha või mis kooli oled sina läbinud või mis sa teinud oled? Ma nagu selles mõttes haridust pean hästi oluliseks ja mitte ainult haridust, vaid nagu tegelikult elu õppivad kestvad siis nii-öelda õpinguid või arenemist, et just arenemist. Ja ma olen teinud 2 magistrit, kui me räägime nagu sellisest majanduslikust mõttest. Esimese tegin ma EBS-is, oligi ka seesama vist 2005 ja puhas nagu ärijuhtimine ja majandus ja teise ma tegin nüüd 2 aastat tagasi, 3 juba nüüd. Tuli pähe ise ennegi 50 klubi veel, et läksin TalTechi, õppisin digimuutused ettevõttes ja miks ma sinna läksin, et mitte nüüd saada seda aastast magistrikraadi, vaid et ma sain aru, et osa nagu põlvkonda või osa inimesi tulevad nii palju tehnoloogiliselt targemad peale, kuigi ma suhteliselt pean ennast tehnoloogiliseks inimeseks. Ja ma ei osanud nendega nagu arutada või ajaduse vaielda. Ja mõtlesin, oot, ma lähen teen ennast paremaks ja siis ma saan jälle diskuteerida kõikidel teemadel. Ja jumala eest seda nagu, selliseid nagu
samme, mida sa elus teed, et ajaga kaasas käia, ma arvan, ma olen terve elu teinud. Ja seesama TalTechis aastane magister andis nii palju juurde, et nagu kogu andmestest aru saada, mida nendega teha, kuidas arendajatega arutada, vaielda. Noh, tänu sellele ma oskan, ma arvan, ka AI täna rohkem kasutada, et nagu see andis väga hea põhja selleks, et mul ei olnud tehnilist haridust. Ja samas ma olen õppinud puidu nagu seda mööbli tootmist või mitte tootmist päris, mööbli siis nii-öelda tegemist olen ise teinud koju, ma olen kumuti ja siis mis ma veel tegin? Voodit ma päris ei teinud. Veel paar asja, aga ühesõnaga mul nagu kätega meeldib ka teha. Kuule, aga see on ülilahe selleks, et see on alati vaata äge, et kätega tööd teed. Sa küsisid mu käest, et kas Sten tuleb tunkedega. Ma mõtlesin, et ma väga kahtlen selleks, ta on vist ikkagi rohkem teinud, mitte kätega tööd, aga see on väga hea, et sa oled mõlemad teinud. Meie sinuga muideks oleme ju ka tutvunud nii-öelda koolitusel ja õppimisel, ühesõnaga juhtimiscoachiks õppisime EBS-is koos. Ja see oli ka siin alles paar aastat tagasi, mõned aastad tagasi. Ja võt nagu see coaching on selles vaates nagu, ma arvan, et see elu õpetab ja ma olen alati öelnud, et mul on kogu aeg arvamus olnud terve elu, noorest peale. Aga kui ma noorem olin ja ka noorem juht olin, siis see arvamus oli, aga taktitunnet ei olnud. Sellest esimesest etapist ma siis õppisin omale taktitunnet, et ma siiski ütlesin kõik asjad teile välja, aga taktitundelisemalt. Nüüd siis nagu ütleme, see coachingu õpingud andsid mulle küll tegelikult nagu päris kuulamisoskuse. Ja võt see on nüüd väärtus, mida ma julgen ka teistele soovitada, et kui kellelgi on kuulamisega probleeme, kui te seda juba tunnistate, siis on see üks asi, aga minge õppige coachiks, te ei pea coachiks hakkama, aga te tõesti oskate väärtustada kuulamist palju rohkem. Ja ma sain selle sealt ja see on nagu väga suur väärtus, et ma tõesti täna oskan ja tahan tunda inimestest huvi. Ma ei tea, kas see tuleb vanusega või selle coachingu õppimisega või nendega mõlemaga koos. Ja, see oligi tegelikult, vaata otsapidi ma sulle küsisin, et kas sa tuled meiega siia rääkimaseks, ma ütlesin sulle ka, et meid huvitavad just need arenguteemad on ju ja kuna ma tean, et sul on see juhtimise taust ja me jagame seda coachingu kogemust, siis täpselt seda tahtsin su käest küsida, et kumbaga see siis tuleb? See kuulamisoskus? No vaata, ega kui sa ennast teadlikult ei arenda, ega siis sa vanenemisega targemaks ei saa, sa võid sama rumalaks jääda. Kui sa ennast ikkagi arendad, siis see kombinatsioon töötab. Ehk siis ma arvan, et kui ma oleks õppinud coachingut 20-selt, ma ei oleks osanud võtta seda, mida ma oskasin nüüd võtta. Midagi ma oleks kindlasti osanud võtta, ma seda ei kahta, kuigi see coaching vist protsessis olemaski veel Eestis vähemalt. Aga vanusega sa oskad erinevas eluetapis oskad võtta ka erinevaid asju. No samas ma ütlen, ma käisin kunagi ka Prantsusmaal INSEADis õppimas küll juhtimist ja jumal tänatud, ma läksin nagu nii õigel ajal, ma just mõtlesin, et kui ma oleks läinud sinna 10 aastat varem või 10 aastat hiljem, ta oleks olnud ühtepidi liiga keeruline, teistpidi võib-olla liiga igav. Tol hetkel ta andis mulle tohutu arenguhüppe. Et seda peab ka vaatama, mina arvan seda, et areneda tasub alati, õppida tasub alati, küsimus, mis ajal mida, et sa sellest oskaksid võimalikult palju kaasa võtta. Ma korraks veel tahtsin selle kuulamise juurde tagasi tulla selleks, ma mäletan, et me olime sinuga muideks, me olime kohe oma esimeses grupis koos ja minu meelest üldse minu oma elu esimene coaching oligi niimoodi, et sinuga me seda sealt tegime on ju ja selle kuulamise kohta veel mul on see meelde jäänud, et mul oli sama kogemus tegelikult, et see oli võib-olla kõige sügavam asi, mille nagu ära õppisid ja veel võib-olla öelda, et milles see vahe oli, et enamus inimesi kuulab sellepärast, et vastu rääkida, vastu öelda, et öelda, mida mina arvan, aga kuulata niimoodi, et proovida nagu päriselt aru saada, et see oli kuidagi selline hästi nagu mingil elumuutev nagu samm või etapp kogu see coachingu koolitus. Ja ma ütlengi, et kui enne muista ma ütlesin, et mind huvitab, mida te räägite ja mida te mõtlete, siis nüüd ma tegelikult päriselt ka mõtlen seda. Et nagu kunagi ma mäletan, üks juht õpetas mulle Margus Rink, et Terje arvamus on okei. Kunagi töötasime Energias koos ja ma aastaid nagu ütlesin, et Terje arvamus on okei. Ma tegelikult päris nagu ikka lõpuni ei olnud ikka kõikide asjadega. Ja siis, aga ütleme, nüüd juba ma arvan, ma ei tea, 10 aastat tagasi, tegelikult ma mingit tajusin, et see jõudiski mulle kohale, et eriarvamus ongi okei ja see on täiesti nagu normaalne asi, et sa ei pea lõpuni nagu kõikides asjades jõudma mingisugusele ühisele arusaamale. See eriarvamus on täitsa okei. Jälle 20-sed see oli mulle nagu vastuvõendamatu, mis mõttes, et räägime ikka selgeks selle asja. Ma ei pea alati vaidlema, vaid nagu tänapäeval, kusjuures mina ütlen seda, et inimesed väga kergesti kasutavad sõna, oi, nad hakkasid vaidlema või me vaidleme. Minu jaoks nagu pooled, mida defineeritakse vaidluseks, on tegelikult kirglikum arutelu. Ja ka mina ei tea, kas see on nüüd põlvkondade vahe või kus see tuleneb, aga tihtilugu ma hea meelega arutan mingi asja üle. Oi, nüüd läksid vaidlema. Võib-olla vaidlema ei jõudnudki veel. Et selles vaates on need asjad ka jällegi, et kuidas nagu inimesed tõlgendavad ühiskonnas arutelu versus vaidlust.
et jällegi see coaching andis mulle selle, et nagu ma kuulan inimest nagu täna oluliselt kaugemale, ma võib-olla ei peagi taga arutama hakkama, sest sealt tuleb see tõde enne välja. Kui ma ennem nagu vahele segasin ennem ja nagu ikkagi hakkasin võib-olla suunavalt küsima midagi, siis see arutelu või ka võimalik vaidlus tekkis kergemini, sest ma ei lasknud lõpuni seda mõtet. Seda ma olen õppinud, aga ma arvan, et see tuleb koos elukogemuse ja enda teadliku arendamine. Väga hea point, vaata, mina olen öelnud seda, ma ei tea, kas ma siin podcastides olen, aga sinuga me oleme arutanud küll seda, mina läksin õppima esimest korda elus ülikooli 53 aastaselt. Enne seda ei olnud minul aega ülikoolis käia, järgmises osas me räägime, miks mul ei olnud, eks ole, meil tuleb eriosa selle kohta. Aga ma sain sama asja aru, mis sa ütlesid praegu. Kui ma oleks läinud varem või mitte nende kogemustega, mis mul on, ma oleks püsti edasi olnud. Ja kui ma nüüd oleks edasi lükanud, siis ma pole ilmselt jaksanud enam ilmselt õppida. See on väga hea point, ja ma läksin ju miks? Ma tundsin vajadust, ma tahan midagi teada saada. Ma tahaks ühte asja teada saada ja korralikult teha. Ja nüüd me jõuamegi sinna, et sina oled nagu arendanud ennast nagu noorest pärast, eks ole, käinud ülikoolis, kogu aeg läinud niimoodi edasi. Ja nüüd kui keegi on eelmises podcastis, kui meil käis esimene meesterahvas, sealt tuli natuke kommentaar, et see inimene pole kunagi labidega tööd teinud, on ju, et istunud ainult mugava tooli peal, eks ole, ja mis on hea ju rääkida, aga need inimesed, kes on nüüd ennast tööga puruks teinud, nagu minu isa-ema, need ju põhimõtteliselt surid töökohas, eks ole, selle põlvkonna inimesed läksid otse sealt surnuaeda, et kui see inimene nüüd avastab näiteks 50 või 60 aastaselt, nii, tööd ma enam teha ei saa, ma olen katki, on ju, füüsiliselt, aga mida ma siis teen? Mõtle, mida sa tahad teada, on ju. On ju? Mis sind huvitab? Vaata, palu, kui ise ei oska internetis vaadata, kutsu poeg või kutsu naabrimees, näita mulle, mis koolid on. Meil on ju tasuta. Ei, muidugi õppimisvõimalus Eestis on väga palju, ja see ei pea olema ju oskus, see võib olla nagu, ma ei tea, õpi ajalugu või mingit teise riigi mingisugust geograafiat või sa lood, mis iganes, et ma olen ka näiteks fotograafiat õppinud kunagi, nagu väga mõnus oli, et ma sellega ei tegele täna igapäevast, aga see annab mulle teatud siukse tausta, tol hetkel, kui ma õppisin, väga ülipõnev. Et mina ei tea, mida ma tuleviks veel õpin, kindlasti õpin midagi veel, ma pole praegu isegi veel, AID, ma arvan, soovitan kõigil õppida ise, ma ka üritan kogu aeg ennast kursus hoida, aga päris kursust ma pole veel võtnud, et tõenäoliselt ma teen seda ka, aga see on, üks päev tuli LinkedInis oli uudis, et riigid andsid välja oma kõige enam nagu soovitud töökohad, mida tööandjad otsivad. Seal oli ainult AI inseneer, AI mingi programmeerija, AI, kõige. Et seda nagu on, vahet üle, kui noor või vana sa oled, ma soovitan kõigil natukene ennast kursis hoida sellega. Aga mis sul siis ei olegi sellist nagu to-do listil nagu selle, et mida veel õppida, kas sul nagu ei ole pikka listi külmkapi ukse peal, et mis veel tegemata on? Ei, tegemata nagu, ma arvan, ei ole nagu otseselt midagi, ma arvan, ma tegin näiteks jällegi mõni aasta tagasi tegin väikelaeva paadiload, on ju. Mulle otseselt paati ei ole, aga mul meri meeldib ja mõtlesin, ja kui kuskile reisile lähed, rendid mingi paadi osas riikides, on ikkagi need lubeosid vaja. Et jällegi, see on nagu ta oli mõnda aega suhteliselt intensiivne, väga põnev. Et mul tuleb mingi asi pähe, siis ma otsin seda, kus seda saab ja siis ma teen ära selle. Ma nagu ei planeeri, et ma 27 tahaks õppida seda. Kui ma 26 veebruaris tahan seda õppida, siis ma otsin, kus saab ja õpin. Kui võrrelda sind praegu 50 pluss värske klubisse tulnud ja sind 30-aastaselt maailmavaatelt, kas on sul kohe välja tuua 3-4 asja, mis sa ütled, et võt siis ma mõtlesin, võt raudselt, et asjad on nii ja nüüd ma saan aru 20 aastat hiljem, et siuksed elulised ei pea olema õpingutega seotud, aga ütleme elulised asjad, mingid tõdemused. Vaata, vanasti on raiu, 30, mina tean, ma raiusin 30-sed väga palju asju, nii et nii on ja nii. Ma arvan, et ma kindlasti olin võib-olla nagu targem ja resoluutsem kui praegu, oma arvates. Et nagu ma kindlasti teadsin osasid asju osadest inimestest paremini, mis nagu kindlasti ei pea paika, et seda nagu, ma arvan, et kõigil inimesed neil on oma tugevused ja nõrkused nagu meil kõigil. Kõik teevad minust midagi paremini. Ja seda ma olen küll nagu õppinud, et tegelikult seda see on samamoodi siis ka oli, et ma tahan kogu aeg olla toas endast targemate inimestega. Ma arenen siis palju rohkem. Et kui ma olen nagu kõige targem toas, siis ma olen vales toas. Ehk siis ma otsin enda kõrval inimesi, kellega on huvitav diskuteerida, kellest midagi arutada. Et tegelikult see oli 30 samamoodi. Mis võib-olla üks asi on see, et ma usaldasin oma kõhutunnet juhina, ma arvan, ka rohkem kui täna. Mitte, et ma ei oleks täna kõhutunnet jätnud nagu usaldamata, aga ma valideerin seda andmetega. Ma arvan, et kui ma siis olin selline nagu 80% kõhutunde pealt ja 20% andmed, siis ta nüüd on võib-olla teistpidi. 20 on nagu kõhutunnet ja 80 on seda valideerimist andmetega. Et mulle meeldib nagu, kõhutunded ja visioonid ja ikka tulevad sealt kõhutundest, aga
et sa pead nagu, noh, mul võib-olla siis nagu uisapäisam tegin asju või uisapäisa otsustasin asju, uisapäisa võtsin midagi ette. Et see ei ole hea ega halb mõnes mõttes, aga ütleme, täna ma arvan, et ma seda teen rohkem teadlikumalt. Elukogemus. Elukogemus ja ma oskan ka väärtustada seda nagu valideerimist või andmete põhisust rohkem. Et faktil, mina olen ka see, et palun, ma tahan tõestust, et see asi toimib, vahest mind tahab ennast ka närvi, no las ta olla, no ei pea kõike näpuga jagama, aga ma tean, et ma näen, et see on tõestatud, siis ma proovin seda asja teha. Üks asi oli mul veel, mis mul praegu tuleb meelde, mul on tegelikult üks väga selge elu eesmärk. See on juba, ma arvan, ka olnud päris ammu, võib-olla oli juba 30 aastat olemas, oli see, et mul on rannakeha 2050. Aga hea, mul on ka aega siis kuule. Ja vaata, ma olen nagu mõelnud seda, et mul on sellega nagu kogu aeg elus olnud selline, et ma mingi tohutu fit ei ole kunagi olnud, ja ma olen ka oluliselt suurem olnud ja siis nüüd see 2050, rannakeha 2050 on veidi laiem tähendus tegelikult, on see, et ma olen, siis ma 75 on ju, et siis ma olen selline vitaalne, vaimult äge, terve, rõõmus, ja füüsiliselt nagu, kui seda rannakeha 2050 võistlust ei ole, siis ma korraldan ja võidan ära selle. Et ja ütleme 30-sed, see oli siuke, ütleme nüüd ma käin trennis. Päris regulaarselt, ma käin iga päev kõndimas ja ma käin jõusaalis, just eile treeneriga praegu jälle lihased valused, mõnus valu on see. Ehk siis ma hakkasin sellega nüüd tegelema, et see nagu see rannakeha 2050 ikkagi nagu kuskil tuleks. Nüüd ta enam nii kaugel ei ole. Et loomulikult on piisavalt kaugel, et sinna jõuda, aga kuidagi nagu, ma saan aru, et ega inimene ikkagi see keha tahab toonust tõstmist. Ja ma arvan, et seda ma kindlasti teen, praegu nüüd olen teinud regulaarselt ja sellega ma kindlasti jätkan. Ehk siis ta nagu on andnud nagu teistsuguse tähenduse, et kui noorena käisid seal, ma ei tea, boksitrennis ja mingitest sellistest nagu huvi pärast või hobi pärast, siis nüüd sa tahad tegelikult ka seda regulaarsust treeningu mõistes tervise pärast juba, et see. Ja ma arvan, et see rannakeha 2050 tuleb mulle sellest, et ma olen endale nagu otsustanud, seda ka suhteliselt varases eas, et minust ei tohi saada sellist torisevat vanamest. Ja me kõik oleme sündinud seal kuskil 70-ndate ja kui me olime sellised 4-5 aastad, siis oli suur nõukaeg on ju. Ja ma mäletan, et ma elasin Ristiku tänaval ja sõitsin sellise väikse piimaautoga bussipeatuses seal. Ja mingi vanamees tuli kepiga, hakkas mind peksma, et ma olin tal seal ees on ju. Ja mölises ja torises mu kalla seal on ju. Siis see jäi mul niimoodi mõeldes, et ma ei tohi elus selliseks muutuda. Hea projekt sul niimoodi. Et mul on, ma arvan, et see oht on selliseks muutuda. Ja sellepärast need treeningud ja arengud ja õpingud annavad kogu aeg seda nagu mingit uut huvi või mingit muud nagu sellist nagu midagi, mida tahad nagu ära teha või saavutada, et see hoiab nagu minu eest ka vitaalsena. Aga millega sa seostad seda, et oht on muutuda? Oht see tuleb? No ma arvan ka, et see nagu see lapsepõlv, ma nagu nägin hästi palju neid torisevaid vanamehi. Ja tõelased, nad tundusid, nad olid siis võib-olla 40 või 30, aga nad tundusid sellised, et ma olin palju nagu maal ja seal kõik see kolhoosivärk ja kõik see nagu maatööd ja asjad ja sellist nagu maailmavaatelist või arutame selle, mis globaalselt maailmas toimub versus see, mis naabri kolhoosis sees agronoom tegi ja teine tegi, olid nagu need teemad, millega ma rohkem kokku nagu puutusin. Et nagu, ma arvan, sealt võib-olla. Mina mäletan seda, kui mina olin 20, siis mina vaatasin 35 aastasse, mõtlesin, et issand, kui vanad nad on. Ma ei taha elu sees nii vanaks elada. Siis ma mäletan, ma sain 30, vaatasin 50, mõtlesin, ei, no mis asja, 50 ei taha üldse enam mitte midagi ju. Nüüd ma olen siin 50 pluss, mõtlen, et oot, mis asja, et 70 juba äge, ma tahaks teada, milline ma 70 olen. Vaata, füüsiline, seda me alati korrutame ka, füüsiline on väga oluline, minu üks väga nõrk koht, sest mul on väga raske püsti tõusta diivani peal, nagu ma uksest juba väljas on, see on kõik korras. Ja ma pean seda rohkem pingutama. Aga nüüd, kuidas seda vaimu hoida? Vaat, mul on sellega üks lugu jälle. Oli üks 95-aastase mehe juubel. Nii. Ja hästi äge niisugune kodanik ja ühe vanaisa nii-öelda. Ja see oli ka päris ammu, aga ja siis oli tema see sünnipäev ja siis tema räägib lugusid elust. Ja räägib siis, et et meil oli seal üks pidu ja seal oli nagu võtsime napsu ja naised olid ja igasugune nagu see tantsuvärk ja siuke värk ja väga tore pidu ja siis keegi sealt lihtsalt küsib, et aga see pidu, mis sa praegu räägid, et kui vana sa siis olid? Oi, see oli väga ammu, ma olin siis 75. Mõtled, tema jaoks oli see 20 aastat tagasi, aga 95-aastane mitte räägi seda, et see, ma ei tea, see elu on nii raske või midagi. Ei, mul olid need peod ja see oli ammu 75. Ja ise oli 95. See on jällegi see,
ma arvan, et see suhtumine, mis sellel mehel oli, on ka kuidagi mulle nagu jäänud siia hästi meelde. Et kui ma 95 sünnipäeva pean, siis ma tahaks samasugune olla. Et kui sa suureks saad, tahaksid olla tema, on ju? No elus on suhtumise küsimus on ju, et see on valik, jah. Jah, selles mõttes täiesti. Et okei, õppimine, aju on lihas, on ju? Muidugi lihas tuleb treenida. Aga mis on need head asjad vaimule, mis sa endale lubad? Mis on sinu... Ma arvan, et areng on ka hea asi kindlasti. No jah, aga ma mõtlen sellised emotsioonid. Ma olen eluaeg kogunud positiivseid emotsioone. Ja on need sõbrad, on see pere, reisimine, ütleme ka mingisugune, tõesti näiteks fotograafias, kui sa saad nagu seda mingi ägeda pildi, no ka see on emotsioon, on ju, et tuleb koguda positiivseid emotsioone. Nagu tegelikult öeldakse, mis see elu on. Elu on ju haigus, mis algab sünniga ja lõpeb surmaga, on ju, ja ainuke ravi on seda vahepealist aega nautida. Mina olen kuulnud, et see on mäng, et võidab see, kes mängib kõige paremini. Mulle meeldib sellised vastandid, et haigus on jube halb asi, on ju, aga tegelikult ravi on ainuke. Aga ma olen seda ka kuulnud, et elu on üldse surma esimene osa, et kus sa... Pärast alles hakkab lõbus. No ei tea, keegi ei tea. Meist ei ole vist keegi käinud seal. Mis sa teed, kui sul raske on? Päriselt raske. Teedki hommikul silmad lahmud, et... No liikumine, värske õhk on üks asi kindlasti. Siis ma kindlasti, ma arvan, et ma kohati võib-olla elan välja oma mingit frustratsiooni millegiga nagu kodus, nagu koeraga rääkides või naisega rääkides. Et naine on nagu väga nagu arusaaja toetav ja tema on mulle õpetanud seda, et ma olen ka suhteliselt nagu muretseja tüüp. Nüüd juba oluliselt vähem, tema on mulle konkreetselt õpetanud seda, et ma jälle midagi seal muretsen, seal mingi kolmest. Oota, aga kas see on käes see probleem? See ei ole. Mis muretsed siis? No ka tuleb. Ja küll ta tuleb, on ju, no siis muretsed. Et ta on nagu hästi palju seda mulle õpetanud. Ma arvan, et see on nagu selline, mis on ka minu nagu rasked olukordi vähendanud oluliselt. Ma ise tekitanud neid endale. Ehk see võrgustik. Ja, aga ei, ma arvan, et pere, sõbrad, selline nagu tutvusringkond, kus on nagu palju, ütleme selliseid, mitte mingid alisevaid nagu inimesi, vahet ei ole noori vanu, vaid et ma kogun enda ümber, ma arvan, ma olen kogunud ja kogun võib-olla ka edaspidi väga ägedad põnevaid inimesi. Aga mis sa teed, kui tuleb siuke mingi madal seis või tuleb mõni? Meil ei ole siin palju vaja, on ju madal rõhkkond või midagi, kas sul on mingeid nippe, kuidas? Läheb mingi asi nii nässu, et No vein kindlasti aitab. Punane. Selle lõikab välja. Alkoholivaba. Olen ka seda proovinud, aga ei jää. Aga teatud kogustes, teatud... Ei, mõõdukalt loomulikult. Et selles mõttes nagu, tegelikult mitte vein, vaid heas seltskonnas nagu need asjad üle arutamine, kui väikse mingi veiniga, et seda, et ma kindlasti ei pea nagu kuidagi alkoholi mingiks lahenduseks, vaid et ta on lihtsalt üks vara seal nii-öelda selles tegevuses. Et ja ma olen nagu ise üritan nagu elus mõelda nende rasked hetked selle, et mis on kõige hullem, mis saab juhtuda. Nii. No siis ma mõtlen selle kõige hullema välja. Ja tihtilugu see kõige hullem ei ole nii hull üldse, kui sa seda analüüsi läbi. Ehk siis sa kogu aeg mõtled, et oi, et kui nüüd see asi või see asi nüüd läheb aia taha, siis on kõik on ju. Mis iganes see kõik tähendab, aga ja sa hakkad mõtlema, et tegelikult sellel tõenäoliselt on ka mingi lahenduses, tegelikult ei olegi hullu. See on väga hea, ma olen ise ka armastan kasutada seda, et mis on kõige hullem ja siis mul tuli meelde üks kunagine boss ütles ka jube kihvtilt, et elus on nagu kahesuguseid asju, et on neid, mida me saame mõjutada ja siis on neid, mida me ei saa ja nagu oma energia tasuks kasutada esimesele, et ikka tegeleda sellega, mida sa saad mõjutada ja muretsemises on ju hästi palju tegelikult neid, et mida sa ei saagi midagi teha, kiiktooliga turule minek on ju, kui istud ja kiigud ja mõtled, et nüüd ma lähen ja ostan ja porgandit ostad ja kaalikat ostad, kõik on tegemata. Aga ma arvan, et nagu võtmesõna on tegelikult ikkagi, sul peab olema ümber inimesi, kellest sa saad neist asjast rääkida. Ma tahtsingi küsida. Et see on nagu see, et alati tuleb see teine vaade, ta kuulab, ta küsib mingi nurgalt, mingi küsimuse, su avanevad mingid uued tahud, et nagu on see siis, ma ei tea, kodus abikaasa või sõbrad või kes iganes, aga et need inimesed peavad olema. Ma arvan, ma ilma selleta ma oleks täitsa nagu kadus. Ja sellest on tegelikult, seda on uuritud ka täitsa palju, et see on üks asi, mida nad ütlevad, et kuigi me nii-öelda ei pea ennast vanadeks, aga mingil määral on ju vanust tuleb ikka kõikidele ja et seal nagu ütlevad, et see üks asi, mis aitab meil nagu, ma ei tea, noorena püsida, elus püsida, on need sotsiaalsed suhted. Ja siis ongi, et sõbrad on tegelikult ju üliolulised on ju ja meil ei ole veel nüüd nagu otseselt seda siin ees on ju, et hakkaks pensionit ootama, aga eriti nendel, kellel tuleb see, et sa jääd töölt ära, et sul ei ole enam töö kaudu neid sotsiaalseid suhteid, et see on nagu oluline. Aga mis sina teed, et sõpru hoida?
Hea küsimus. Mis Olen mina ise, ma arvan. Et, mul on tutvusringkond väga lai, sõpru, ma arvan, on vähe, aga need on olnud ikkagi nagu 20, 30, 40 aastat. Et ma ei tee selleks eraldi midagi. Ma arvan, et nagu ma olengi mina ise ja mina lasen nendel nema ise olla, et nemad ise, et ma arvan, see ongi see, mis meid sõprusena hoiab, et me võime tunda üksteisel vabalt ennast, sest me ei pea kuidagi olema keegi. Ja abi küsida ei ole häbiasi, on ju. Ja kui ütleme, siin võib olla ju inimesi, kellel ei ole sõpru või ütleme, teatud vanuses ju sõbrad, vabandust, kaovad ära, eks ole. Nii on lihtsalt, vanus tuleb. Et siis on see koht, et aga mul ei ole kedagi, aga on ju olemas igasugused rühmad, klubid või kas ja spetsialistid on ju. Et üksi, jumala eest üksi tohi jääda. Ei, seda ma ei ole küll nii mõelda, aga kui peaks juhtuma mingisugune hull asi, et nagu ma ei tea, mul tõesti neid sõpru ja lähedasi lähedal ei oleks, siis nagu kõige hullem, ma arvan, on see, et kui sa oled siis, kui ma oleksid 75 ja istun seal oma maja selles aknas ja vaatan seda aeda seal ja siis kuskil ei käi, siis ma ei tea, siis lihtsalt see toriseb vanamees. Et seda ma ei taha, et see, selles mõttes ma arvan, sotsiaalne suhtlus, mis iganes viisil, selleks peab mõnikord sundima. Eesti mees vahest peab sundima. Eesti mees peab ka sundima abi paluma, kui tal on abi vaja. Ega see ei ole nagu, ma saan ju hakkama. Sealt põlvkonnast, mis mõttes ma ei saa, ma saan. Saad, ükskord käib ikka pauk, on ju. Et kas ma olen selles abi küsimus alati? Ei ole. Et sellest ma tunnistan ise ka. Et ma ikka ka küll, ma saan hakkama. Aga mis selle raskeks teeb selle abi küsimise juures? Ma arvan jällegi, et see ma ju saan hakkama, vaata see tunne, et kuidas ma siis ei saa, ma pean ju välja mõtlema, ma olen kõik asjad elus välja mõelnud nii-öelda, loomulikult ei ole kõike välja, aga kui mõte on, et küll ma välja mõtlen. Ja ma arvan, et see ongi nagu see, et ma ei teagi, oli hea küsimus, aga kas haavatavus, et ma julgen järsku midagi endast niisugust väga isiklikku, eks ma pean minema ja rääkima. Ma olen kuulnud väga palju seda, kui ma olen vahest oma klientidega rääkinud, et minge nagu terapeudi juurde või kuskil. Minu mees ei tule, sest minu mees ei räägi võõrastele inimestele oma asju. Ja siis see on see, et see on meie pere asi, aga sa ei saa peres enam hakkama. Ma jällegi nagu, kui ma seda coachingut olen teinud ja seda ma näen, et tegelikult üldjuhul, ma ei tea, võib-olla teen liiga jõulisi järelduse praegu, aga on inimestel võõrastele palju lihtsam rääkida. Et eriti nagu, sellepärast ma ütlengi, et kui kellelgi on nagu, mul hetkel ei ole mingit abi sellist vaja, et kui ma ütlen, mul on see suhtlusvõrgustik kõik olemas, aga et kui mul oleks vaja, siis mul täna ei ole mingit probleemi minna, ma tõesti, ma ei tea, coachi juurde või kelle juurde küsida midagi, siis ta avab sulle lihtsalt vaatenurki, mida sa ise oma mõtetes ei suuda, on ju. Et ma julgustan küll, et kui te kodus, kui see sama ütleb, et mul mees ei räägi mulle midagi, siis ei räägi, ei hakkagi rääkima. Aga miks, seda tasub naisel ka võib-olla peeglisse vaata. Aga siis mingu rääkigu kellegi teisega ja võib-olla avaneb ja sealt tekib see. See on hea point ja selle kohta vist öeldakse, et kuidagi naistel on veel nagu rohkem siukseid, ma ei tea, sõbrannasid ja räägivad rohkem, et see on ka ilmselt mingi selline, kas on ikkagi meie siin see Põhjamaades ja Eestis see selline, et ongi nagu natukene rohkem oma ette. Aga ma jäin veel mõtlema, sellega on ka vaata see, et sa ütled, et ta peab hakkama saama, et kas see on kellegi ootus või kust see tuleb? Miks peab ise hakkama saama? Ei, ma arvan, see vastutus lihtsalt selles mõttes, et nagu loomulikult igal nagu inimesel, mehel või naisel on ju vastutus, ma ei tea, pere eest ja selle elu jääb nii-öelda järje puhul ja kõige selle eest, et ma arvan, see vastutus, et sa tahad ju olla nagu, ma ei tea, edukas on suhteline üheks üksteise teine, aga sa tahad olla nagu, elada nagu mõistlikult ja heal järjel elu, et ma arvan, üks on see vastutus võib-olla, mis tingib seda. Ma ei tea, võib-olla veel mingisugune ta on nagu, ütleme, tänapäeva noortel minu meelest tundub, et ei ole. Võtta, kui sa oled seal pärit seal 70, 80, 90, meil on kuidagi see nagu rohkem DNA-s, mitte et ma nüüd... Just tahan öelda, piima kanti. Aga nagu sellest saab üle ja ümber, et tänapäeval need võimalused nii palju lihtsad ja nii palju, ma ei tea, kas avalikke või anonüümsed jumala eest nagu mine, vanasti ju Vene ajal oli see, oli ka vist mingi number, et enne kui otsustad, siis helistad, aga tänapäeval on need võimalused hästi palju, et tänapäeval ma jällegi olles juhina tööl, ma näen nagu väga suurtes tiimides, kui palju inimestel tegelikult on vaimseid muresid. Isegi mitte veel probleeme, aga muresid ja noorematel. Ja nii kui sa nagu, ma nagu ka meditsiinis vahepeal töötad, siis nagu pakkusime need lahendusi, et me toome nagu psühholoogid ettevõtetesse kohale. Ja sa arvad, et nad siis käivad seal. Sest ta ju ainuke, miks tahaks minna küll, aga see teine näeb, et ma tulen uksest välja. Ja me lõpetasime selle seal tol hetkel ära ja hakkasime pakkuma, et käia siis ikkagi meditsiiniasutuse ruumides. Ja et sa ei näe, kes tuleb ja millal tuleb. Ja see on palju olulisem kui see, et kas ma lähen või ei lähe.
ja et keegi ei taha teada või noh, osad ei taha teada, et ma seal käin. Näiteks see on suur takistus mõnede inimese jaoks, et selles vaates oli see, me just mõtlesime, et toome psühholoogid koju kätte, et väga mugav on ju. Ei, väga palju ei läinud lendama, et osadest võiks rohkem, osas vähe. Kui ma küsin niimoodi, kui me siia kutsusime Elu 50+, et mis sa siis arvasid, et mis nad suga siin rääkima hakkavad? Et puhas põnevus. Selles mõttes, et nagu sa ennem küsisid, et kuidas suga on, et kas mingid tabuteemas on, ma eluaeg öelnud kõigile, juhina või kuskil, kus ma olen olnud, et mul ei ole tabuteemasid, minuga võib rääkida ükskõik millest, küsida ükskõik mida, aga olge valmis, ma vastan ka. Jaa, seda ma teadsin. Et selles mõttes ja mõni ei taha kuulda seda vastust. Ma ütlen alati inimestele, ärge küsige küsimust, mille vastust ei taha teada. Või ärge küsige küsimust, millest midagi ei muutu. See on nagu enda ja teise aja raiskamine. Et selles mõttes on nagu, minu meelest elus ei tohikski olla nagu tabuteemasid. Sest igasugune diskussioon ka keerulisem teemal avab mingi tahuelement, et okei, ma nii võib-olla ei mõelgi. Näiteks. Mis, kui sa mõtled tuleviku peale, kas on asju, mis sind hirmutavad? Mingil määral ikkagi see geopoliitiline olukord, et aeg-ajalt ikkagi nagu mõtled selle peale, et maailm, mis on olnud nagu suhteliselt stabiilne ikkagi mitukümmend aastat, siis täna ta on nagu oluliselt ebastabiilsem. Nii selle lähinaabri hulluse pärast kui selle kaugema naabri hulluse pärast. Ehk siis nagu ettearvamatus on. Ehk siis nagu see hirmutab, jällegi on liiga jõuline sõna, aga ma vahest mõtlen selle peale vähemalt. Sest hirmus elada on vaja mõttetu, siis sa ei saagi. Aga lihtsalt nagu ma ei tea, 10 aastat tagasi ei peanud selle peale mõtlema, siis täna tegelikult aeg-ajalt ikkagi mõtled. Ja ma ei tea, ka sõpruskonnas aeg-ajalt arutame, et näe, mis nüüd Venezuela ja too, et on aegu tagasi, kus niisuguseid teemasid ei pidanud arutama. Aga vanusega seoses? Kuigi me ei ole vanad. Ei ole või? Ma arvan, et ainult täna ma olen suhteliselt kindel, et mul vaimuga ei tohiks tulla mingisuguseid, et peaasi, et keha nagu argi on. Et nagu kõige hullem minu meelest on see, kui sul tahad teha ja sa lihtsalt ei saa. Et ma arvan, et jällegi ma ei karda seda, et lihtsalt kui sa küsid, et mis asjad nagu võivad segada, siis need näiteks. Et ka sellepärast ma arvan, et ma nüüd mingi juba aasta teen seda regulaarset trenni ja tõesti nagu, ma ei tea, eelmine aasta keskmine päevasammude arv tuli mingi 12 500 või midagi taolist. Et käid mere ääres, kuuled raamatuid nagu jummala eest. Ja ka see näiteks nagu vahest ma käin sõpradega, vahest ma kuulen raamatuid. Ma päris mitu raamatut kuuled seal läbi. Ja kusjuures me viimasel kuulen just mingid kriminulli, et ma nendest juhtimisraamatust ja nendest nagu siiamaani, ja vahepeal neid coachingu raamatuid ja neid asju, et ta on juba hea viis jällegi nagu kas areneda või lihtsalt meelelauduslikult kuulata mingit kriminulli. Mõlemad suhtes. Sa ütlesid veel, kuule, sul oli väga hea see rannakeha 2050 on ju, aga ma tahtsin selle juurde tagasi tulla seda kaudu, et ütleme unistused. Kus sul randa läheb 2050? Mis rannas see pidu tuleb ja see valimine? Selle peale ma ei ole mõelnud. Brasiilias? Ütleme, reisida ma tahan kindlasti. Ma olen elus reisinud päris palju, aga väga palju kohti on käimata, et nagu mis rannas? Hetkel ma ütleks siuksed rannad, kus ma käinud ei ole, näiteks Uus-Meremaa või Austraalia on ju. Äge. Et kuigi nagu Tai või ütleme Aasia rannad on väga ilusad, samas ka Islandi rannad on väga ilusad, et nagu mul ei ole vastust selle. Okei, aga lihtsalt jõuab mõelda. Mul on üks asi, mille peale mõelda, et kus rannas? Siis kui see kätte tuleb, siis mis tunne mul on, et see süvitad ja kuhu lendab. No ütleme selles mõttes, ilmselgelt ma ei taha mingit vihmase sumbusega kuskil nagu siin Kopli rannas ma ei kujuta seda ette, aga et ta pigem, kui ma ütlen, see kontrast, mis ma nagu, ütleme, suuremat rahu ma olen tundnud, miks mul see Island tuli meelde, sellega on see, et see oli küll rand, aga sa seisin Kose ääres mingi, need nimed on väga huvitavad, kahjuks ma nime ei mäleta, mis oli suhteliselt võimas koski, me kuidagi sattusime mingisse kohta, kus nagu ka seda piiret nagu otseselt ei olnud. Ja vaata, siis oli küll nagu vihma sadas nagu alt üles, sükst äist vihma, tuul oli mingi 1000 kilomeetrit sekundis, räägin üle loomulikult, aga väga suur. Ja siis sa seisad seal, nagu sa vaatad, seal läheb mingi, ma mäletan kilomeeter all, jälle teile kilomeeter, aga lihtsalt seda võimendada, seda tunnet. Sa seisad siukse looduse koha peal, kus sul sajab üstloodis igast jama alla, tuul viib su kohe minema, tohutu kosk, tohutu see veesulin, siuke müra. Ja siis seisad seal ja siis nii rahu on. Vaata, see oli nagu nii sürkoht. Ja see mul eluks aeg nagu meelde, seisad ja vaatad seal ja sa tunned ennast nii rahulikuna.
mõtlesin, vaata, elu on ikka võimas. Jah. Et nagu see oli nagu see äge koht, et see ei pea olema ilus päikseline rand, vaid ka võib selline koht olla, mis annab sulle selle jõutunde, et selles mõttes see oli hästi selline nagu võimas tunne, et mida ma nagu hästi mäletan. See kõlab väga hästi, on ju. Ma küsin veel selle juhtimise ja sellega, mida me arutasime ka, et oled teinud on ju juba ka pikalt on ju niimoodi, et sa mingid asjad ütlesid ka juba enne, mis muutunud on. Kas on midagi veel, kui sa mõtled, et juhina sina? Ma olen olnud eluaeg, ma arvan, selline, mul tagasisidest on, et ma olen olnud väga nõudlik ja hooliv juht. Ja eks mul nagu kohati on seda nõudlikkust rohkem ja kohati seda hoolivust rohkem. Ja ma arvan, et täna ma olen väga heas kohas, kus seda tasakaalu leida. Eks ma arvan, et ka viimane, nagu ma arvan, 1,5 aastat olen nagu kõik need coaching õpingud ja endaga aega rohkem otsin ka tegeleda. Ma olen väga heas kohas, ma arvan, et kus seda nõudlikkus ja ma arvan, mu see loomus on ja juhi käekiri jääb samaks, et ta on ikka nõudlik ja hooliv. Aga ma arvan, et ma leian selle väga tõenäoliselt sügavama mõlemas osas, et ma olen võib-olla isegi kohati nõudlikum ja kohati hoolivam, aga ma leian selle väga hea tasakaalu. Ja mida ma olen juhina õppinud on kindlasti see, et ma olen väga tulemustele orienteeritud olnud, ma arvan, ka see on selle nõudlikkuse ja hoolivuse teinud, sest ma tean, et mulle meeldib saavutada, aga ma saan saavutada ainult koos inimestega, ilma üksi ei tee midagi. Ja nüüd on see, et inimesed su ümber on erinevas tempos, erinevas, ma ei tea, kohas, oma elus ja nii edasi, et ma olen võib-olla nooremast east juhina, noorema juhina eeldanud, mis on see nagunii see paha sõna või paha omadus, et nad tulevad nagu selle mõttelaadika kaasa, mis mul on. Aga tegelikult kõik ei tule, sest nad mis iganes põhjusel ei tule. Ja täna ma oskan sellele kindlasti rohkem nagu tähelepanu pöörata, ma oluliselt vähem annan ja pakun vastuseid ja küsin rohkem küsimusi, ja otsin neid õigeid küsimusi. Et igavaid küsimusi oskavad nagu töö kontekstis paljud küsida, aga ma otsin neid ebamugavaid ja päris küsimusi. Aga neid tuleb ka küsida õigel ajal ja õigel viisil, et ega inimesed ka, ütleme, juhina, inimesed, kes su ümber on, mäletavad seda, mis tunde sa neist tekitasid, mitte seda, et kas te nüüd saavutasite selle 10% rohkem või 10% vähem, et ma arvan, et ma nooremas juhis karjääris olen olnud väga selline tulemustele orienteeritud ja numbrite põhine, et kui sa hoolides inimestest. Täna ma lihtsalt mõtestan seda sügavamalt. Mõlemat, nii seda nõudlikkust kui hoolivust. Eraelu kohta tahan küsida, kui vanad lapsed praegu on juba täisealised? 19 ja 14, 2 poissi. Kuidas soovitada nüüd 50+ inimestele, kellel on veel siuksed natukene alaealised ja niimoodi, kuidas nendega hakkama saada? Kas sa saad nüüd, ütleme, selle noore, vaata, ühe sa kasvatasid siis, kui sa olid vähe noorem said, eks ole, nüüd teine on tulnud vähe hiljem. Kas sa oled isana erinev? Kas noorem saab rohkem mingit asja kui vanem? Ma ei tea, kas ma olen isana erinev. Nende vanus vahe 5 aastat, tõenäoliselt 5 aastat elukogemust midagi võib-olla õpetab. Teadlikult ma ei ole, ma ei ole nagu mõeld kuidagi, et ma nüüd olen teistsugune. Mul on need poisid mõlemad, ütleme, vanem on olnud eluaeg selline võib-olla rahulikum, noorem on kogu aeg selline nagu tormakam, et sealt tuleneb nagu seda käekirjade erinevust. Ma arvan, et ma paljudel räägin, kelle 2 last on, enamustel on ta nii, et selles ei ole ka midagi. Ja kui ühel nagu läks teismeline iga kuidagi nagu rahumeelsemalt, siis praegu on ta nagu selline rohkem võib-olla kärts-mürts ja amplituut on laiem. Et ma sellega pean ise nagu, kas ma iga kord saan hästi hakkama, ei saa. Kurat. Mitmeni sa loed? Nagu ma peaks lugema veidi rohkem. Et selles mõttes nagu, ma vahest unustan ära, et ta 14. Et seda võib-olla küll pean endale meelde tuletama, et nagu see sisemine rahu korraks, et tegelikult ei ole nagu mullu, et siin ma saan kindlasti olla parem. See on ju nende töö, nad peavad ju neid veel piire. Nad peavad ju su närvidega ju mängima. Jaa, aga ütleme, see kärsitus nagu, siin võiks jää korra see... Kas see juhtimine tuleb natuke koju üle ka või see, mis on... Eks ta võib-olla ikka tuleb, et nagu, ma ei juhi kodus kindlasti midagi, sest kui sa tavaliselt seal juhi tööl oled, siis sellest juhtimisest nagu õhtuks on nii palju, et ma ei taha seal midagi juhtida, et meil on niisugune, ütleme, peresuhted minu meelest on väga heas sellises mõnusus harmoonias 99,9% ajast ja ma arvan, et see hoiabki mind ka tugevana.
ja mul piisab nagu naise pilgust, kui ma saan aru, et okei, ma nüüd korra pingutasin üle, nagu, ja siis ega ma siis ei tunnista seda kohe, siis ma nagu teed siis, tegelikult saad aru, on ju. Mul tuli sellega üks lugu meelde, ma tea, kas ma võib-olla olen kunagi sulle rääkinud ka, et üks minu väga hea boss, kes mul oli elus, et me olime ka hästi siuksed, mina olen siuke temperamente, Kärts Mürts ja ma olin Peterburis sellel hetkel ja ma olin jälle mingi asja seal ja talle tõmmanud, hakkad tunned, et hakkad närvi minema ja siis ma läksin, lõin tal jalaga ukse lahti ja ma rääkisin ja kõik niimoodi ja ta istus oma laua taga ja kui ma olin lõpetanud, siis ta vaatas mind ja ütles, et ja ma ütlesin selle peale, et selge, ma sain aru. Ma mõtlen ka täpselt nii, tõmbasin välja, panin ukse kinni, ütlesin aitäh ja aega ja ma sain kõigest aru ühe hetkega, et see ongi vahest on nagu nii vähe tegelikult nagu vaja sinna. Ja seda võiks eraellu ka tuua, kui keegi tuleb, hakkab sinuga vaidlema ja karjuma peale, siis kui see ma arvan, et selles mõttes mina olin kindlasti ka nagu nooremana, mitte nüüd, ma ei räägi, ma võib-olla 5 aastat tagasi kindlasti nagu ma suudan jääda oluliselt rahulikumaks, mitte alati, aga oluliselt rohkem rahulikuks kui kas või 5 või 10 aastat tagasi. Et see kogemus, et see ei ole mõtet lihtsalt. Et ei ole, see ei anna sulle üldse midagi. Sinu närvid. Ja täpselt, et nagu mis iganes, et närvi ajab, siis nagu võiks ju saavutada nüüd 50 juba, et sa igas olukorras suudad olla. Aga ma arvan keskmisest emotsionaalsem inimene, et ma olen ikkagi isegi päris rahul, palju ma ennast arendanud olen. Kas see on see, mis nad ütlevad, et meri lihvib need kivid kaimarguseks on ju, et tegelikult ta midagi ikkagi see aeg meiega teeb on ju, et ta mingid nurgad võtab ära ja. Nii, meil hakkab aeg otsa saama, jah? Juba nii või? Ma ei saa aru, nii, seltskonnas läheb aeg väga ruttu on ju. Ma tahaksin, et sa ütleksid meile nüüd 50+ klubis olles paar head nippi, kuidas perega koos olla, mis kuidagi olla pere jaoks, teha midagi perega, ütle mõni nipp. Ma arvan, need on nii lihtsad nipid, et need töötavad. Tuleb üle rääkida alati. No ütleme, austus ja hoolivus. Vastastikune austus ja vastastikune hoolivus, et nagu ma olen oma abikaasaga nüüd ka juba 50 aastat koos, et 15-16 aastat juba abielus ja paarkümmend pluss aastat koos, et ma arvangi, et meil oli nagu väga hea selles mõttes on see, et me olime alguses mõlemad sellised teravad kivid ja need ikka põrkusid ja sädemeid lõi on ju, aga see kasvatas meid kokku. Ehk siis nagu ja meil mõlemal on see nagu vastastikune austus ja hoolivus ja üksteise toetamine. Kui see on olemas, siis see kandub ka nendele lastele edasi. Et vahet ei ole, kas seal üks kraksub üks päev lapsega ja teine ütleb midagi, aga tegelikult me tunneme ennast kodus turvaliselt kõik. Et meil on seal hea olla. Et me tahame seal olla ja meil meeldib seal olla ja ma arvan, et see on nagu minu lapsepõlv oli hoopis midagi muud. Et ma loodan, et minu lastel vähemalt see, et kui nad on 50+, siis nagu seda mäletavad, et kodus oli hea olla näiteks. Mitte, et mul kodus oleks halb olla, aga lihtsalt seal oli erinevaid situatsioone, mis kindlasti ka inimest mõjutavad. Et ma arvan, et lihtne tõde, aga kui seda ei ole, siis nähke vaeva, et see oleks. On see soovitus. Tasub pingutada. Jah, ilusasti öeldud. Jaa. Kuule, aga suur tänu sulle ja nii-öelda värske klubilane, aga siis soovime sulle edu, et see 50+ ikka äge oleks ja see kindlasti see Rannakeha 2050, et me tahaks žüriisse tulla. Ei, ma ei tohi ka. Ei, vabalt tulnud osalema muidugi, jah. Aga võib-olla osalema, jah, seda ka ei tea, me teemegi mingi suuremat sorti peo. Mis rannast te siis näete? No sina otsustad, me tuleme sinna, kus sa kutsud meid. Ja siis propageeri ikkagi 50+ elu stiili, selles mõttes, et räägi julgelt, et 50+ on tore tegelikult. Ei, kuule, ma arvan, et nagu see, see on nagu, kui ma siin hakkasin 50 saama, siis küsisin ühe käest, kes oli nüüd, ma ei tea, 3-4 aastat 50 olnud, et kuidas on ju? Mis asi? Kas midagi ei muutunud? Mõtlesin, väga hea. Kuule, aga sellega on väga hea lõpetada, et kui meie kuulajad ka kuulate, siis ühesõnaga, nii nagu Sten ütles, et tegelikult ei muutunud mitte midagi ja tegelikult läheb aina paremaks, aina ägedamaks ja kõik on siit ikka kinni sellest, et kuidas me ise mõtleme, kuidas me suhtume ja nagu kogu see meie podcast on ju sellepärast, et me tahame ikkagi seda positiivset ellusuhtumist, me tahame rääkida sellest, tuua seda esile, jagada kogemusi ja sellepärast täname ka meie kuulajaid. Kuulake meid ikka, jälgige meid igal pool, pange igal pool like ja jälgi ja kõike seda, et meil ikka oleks teid, kellele rääkida neid lugusid. Et väga täname. Aitäh! Aitäh!